Kigatunga abapasiteri. Ambasaderi ufite amashuri abiri, ibaze iyo wiga 10. Asha, murakoze cyane. Mukomere amashyi Cheval Konda kuri YouTube. Turi kumwe na Simbizi wa Semavumba. Sibi Umunyonyi, ego, turamu. Simbizi wa Semavumba, muramufana. Ego, turamufana. Ego, Simbizi, kubera ko utambaye ikoti, wambaye ibutura, uvuye muri douche. Ni 13. Waitoe. Uno munsi Superbat yatuzanye mu gapira inyuma yo kudusakarira, inyuma yo gusakarira Kiriku Nyerera. Uno munsi nabo yaje gusakarira Kirundo, yuko ari umumama w'Ubugabira yari yasakaje ibati rimwe rya Superbat. Superbat ikimusakarira inzu yose, yego. Uraraba nanje sha munsondeke. Superbat ikora amabati isakara, mugabe ikora ibikoresho byo gusakara. Mbega ndakubaze. Yego. Ino nda yanje wisakaza BG 28 cyangwa BG 32? Azi ko wisakaza byose. Iyo ni VIP mo. Nagira icubahiro yakwise ati ujya mu bosi. Ababosi. Ababosi basakaza, ababosi biwe. Reka wazanye n'icyubahiro, bava babibaza ko ari musenyeri, ni umukuru w'igihugu. Yego. Ko nta musenyeri bamwitanye n'icyubahiro. Nyir'icyubahiro cyangwa yafashe ijambo, yavuze ngo Umubosi. Yego. Kubera aho ari travel nka Dubai. Yego. Rero na BG 28 ni ba bucuti. Abiyemera. Bitandukanye kuki? Bitandukanye niyo amabati yavuga umengo na ama escalier. Umengo afise ama escalier y'amabati, umengo usanga afise imigongo ine, ajya bayita y'ababosi. Aha nkamwe commercial, uriya mugabo uri munsi ya ndayasakaza bamwe na commercial agiye nk'uwo ari muri mission mu Kirundo akanura indege. Nkamwe asakaye kwa Gasongo. Yego. Si kasimo jyaje. Yego, ajya ni BG 28. BG 32 rero ni ya yandi ya twese. Yego, rero n'umunsi nzarambaye ributura kubera naje kwa sista ababasiketeri, nzi ko bambara amakabutura kandi urabona ko naje niteguye no kudunda. Iyi kabutura kumwe barayiryamana, bayita iboka. Bayisiboka. Ine gukinisha basket. Makarisite navyo ikabutura yaguriye muri bara hariya mu Buyenzi kwa Siyoni. Ni ine ya basket n'amabara, urabona yuko bisa. Na super bar, yego nande. Wabibonye. Ah, ndafise akabazo kanjye. Yego. Wowe wari muri komite twari kumwe yo gutanga umuduga. Yo gusakarira Kiriku. Kiriku byagenze gute? Ko naratwaye, wowe wumva gute umuntu arwanira umuziki, kuba na Superbat yarahaye agaciro umuririmbyi? Novuga yuko si umuririmbyi gusa, urabona yuko uno munsi turi muri basket. Superbat ni irengagiza umuntu n'umwe. Superbat tumaze imyaka. Mbere yayo kuzanira ibaro gato tukaraba ko ugomba. Ndagerageza kugora. Urabona neza yuko Superbat ni uruganda rwaje ruza kwitaho abantu bo mu mice yose, ata n'umwe bakumiriye. Urinze ubona mu muziki umuririmbyi agezweho asakarirwa, akagenda atanyagirwa. Biraboneka neza yuko ngaha akazima turi kumwe na nyakubahwa umunyamabanga wa musitanteri ngaha. Narizwa mu umunyakubahwa Cheval. Ego, aha ayi nako navuga ati Uci turanyanka. Aha nibamara kububaka ko umupartenaire Superbat yamaze kubaho. Na Urabona umukorera- Babo twaramwakiriye. Na kamwe bakorera wa mumama w'Ubugabira, ugasanga bose barahasakaye. Umva ko ari ibintu byiza. Bagaca bakoresha umuyaga nkuba kwa BM Technology Gira. Bagaca bakoresha umuyaga nkuba kwa BM Technology BM Gira. Technology. Hama iyo abamaze kuhasakara bagaca bahasakaza, bagaca bahasubirana. Assurance BIC. Assurance BIC oye. Kandi akarusho ntibigoye, baca bakoresha Mobic. Ntibirirwa baramanuka i Bujumbura. Neza. Byose bibera ngaha nyene kuri Mubambe. Rero novuga rero neza yuko uno munsi naje niteguriye gukina kubera no kuririmba twaririmbye nk'uko wabimagije ati ko Yari umuraperi. Muri Superbat. Kubita kapera, kubita kapera. Barashaje. Oya, kubita uko nyene, ibya ndirimbo yawe bishe, ibyo nyene. Ibyo nyene. Uburovyo. Iryo shira kuganya. Iryo shirimba uyibona turi kuri kontara na Cheval. Ahubwo Cheval niwe yasohoye indirimbo ejo. Ibishe kujya kuyipima. Oya, oya, kwanza uno mwaka telefone abo bantu babiri ngaha, Cheval hamwe na Bucutsi, abarinji babiri. Badafite kuva bumvise kiri kubasakabira na Superbird Mwaciye muririmba. Studio, indirimbo zibishe cyane rwose. Sabira bayishiremo, irabishe cyane. Indirimbo zibishe. Indirimbo zibishe. Marcel, urafise umugambi wo kuzosakarira abarinji? Bazi kuririmba zibishe, nibyo byadushikiye. Urumva nk'iyo muririmbi masha tumubwira ko masinyisha aca mu ndirimbo isohotse aca yumvamo. Uri umunyamuziki kuva ryari? Jewe nari ntabyo basoma atazi imodoka, natwe dushaka basikinga. Nuko rero urakoze cyane bwana. Okay, merci beaucoup. Ariko simbizi, reka kuri live yawe fata umupira, ndashaka tubone ko winjiza cyangwa penetra. Gerageza umusitari wanjye Simbizi wa Semavumba. Simbizi Munyabuyenzi arabikora. Hautaweza. Basket, koresha ya miti yanyu. Tsinda basi aho naho ubushana na kimwe. Cheval nawe ucuzane aho ntiyaheza. Ntabyo nzi. Umupfumu rero bamubwiye ngo apfumure basket, ashobora ngo masha yari kimwe ku busa. Ariko no mwigisha umenga ntabyo azi cyane. Ehe, wowe rero tumukinira ajya impande y'abana, mumukomere amashyi cyane. Ego, dusabe Cheval. Oya, ntabyo nzi. Cheval, ingo turabasi ubumara agasalamu Cheval. Tugenda turicara umwe umwe ngaha. Ego ese. Eshe. Cheval rero mumukomere Cheval. Nyuma basi mwari bwashuhe. Ngabasomwe nanjye nagikubise hariya. Gutera. Eshe. Awufata nk'ivoka. Yeah! Subira irya nyuma basi, subira irya nyuma. Yo, birazi. Naho ushikije. Okay. Reka rero tubereke Miss Development turamutsa. Nta basket ndaguha, nabonye watanga ubwoba. Iyi ni forero turimo tubona mu kanya, ni amaraso ye.